Өтө күннен күндүк өрөтчүлөр бит. Бүгүн бужук ускай бери бит героя, режиссер, продюсер. Россия кине устачыларын, онна сурналыстарын союгун члени. Жук ускай курат олохтого Иван Юрьевич Кривогорницын тугунан бүгүн биге бери бит болар. Ол курдук кине тон өрү ураты көрүүлөр, олокытта тенге хардылан эгер проекттарда. Жук ускай курапыт тугун сыллардагы бу курапытын Картыскага түһэрен кере түгеннерин оннотон ол саганага ологу картыска түһэр бит фотограф болар. Күнүкөрөтчүлөр бит оттон эхиякка биги бери бит аксын оню итабытаны же оньюну билген Иван Юрьевич итытын берега. Здравствуйте, Евгения. Үтөгүннөн күнүкөрөтчүлөр. Бүгүн болгону бу хатскалар көрөгөт. Ол хатскалар 1997 жылга төрөлүп декорат 2 месседе. Бу жерлер канна онна билген токтор болалар деген ыйты бар. Канна кайыры. Онна бу бирге болгону Лена кинотеатр мен күн товарсым докторун атырыттан салат чөрөгө деген сага эми бир сага кинотеатр 2 билет режиссер Руслан Тараховский. Бу готору болоктак. Жадан күндүкөрөтчүлөр бит агыз 9-14-2019 сүрбекке 6-12 номерге ким бастыкынан бу картысканы көрөнсөптөк аппети ыппыт көрөтчү бит бу бириги тутууга. Онотон эхиги ме бириги кыттыгы кытын сөп ол курдук ыйтылар кытын ыты кытын сөп. Декепсе тибитер кире Иван Юрьевич буга хаңыттан эн картыскандан түхэриинен жарыктамыккыны. Мен болгону крадак битен хаскынын жарыктанабын агам үйрөтүп бите мен бе маяттан мен хаңастан жабын крадак битен хаска түхөрөн бешеттен проявкалан бартын агам бар булун жарыктанып бит онтан кенники бу осколону бидерен идеялар бар эме жарыктанар этип режиссер кияка бу визуальный көрүүлөр көрүү режиссер кияка бу хаска түхөрөн надалак. Онтон же бу эги 1980-жылдарга тони ники кепсе тийбитинен да 1980-жылдарга эн картыскага түхэрен бу улахан конкурска көрөхө кыттан тураган же манна бастыкы мессин албыккын бу тугунан. Бу 1990-жылдарга корапыт үмүлегер 365 жылыгар анан бу мэрия онна эхо столица кагыт улахан көрөх билер биде корат олохтактыргар аны бу мен же кергеним кыттан мен бем кыттан бу би сылыбга көрөх тесбепет. Басыкада үч түхүмактагата кораты билии тугунан бээте олуну үч токтада түхүмактагата ол кенитен аяр үйлөден ол аны бу фотовыставка оңбуду онда кис практическай коракка туура оңорогу ден ол түмүгер болгону мен же кергеним мен кыйбыппыт онда үйрүбүтүгер 2 коса квартира болуппут бу аяр үйлөр жоңу эдер кияка хүддагы чөгөйде ол фотовыставкам болгону 1978-жылга Өксөкүлөк атынын культура кинигер улахан выставка оңорбудум ол туга деген принципа деген токтен 1990-жылдарбалаган андай дуга ламисты деген улахан жондор камсаган бар эте ол ата лома деген ленинградская оптика механическая объединение деген бар эте ол фотоаппараттар бу бурусой фотоаппараттар балдар смена 8М онна любитель деген ол кат ол фотоаппараттарга түхөрө жан улахан бай маны фотостена оңорулар стена ол принципинан эми мен аяр кийбытын режиссер быгынан эми ону оңорукко деген именно смена хатска фотоаппаратынын любитель м деген хатсканын түхөрөн мен ону кораты корат хатскатын жонун түхөр билем ол жүдах дегене така айти смена 8 нага мүлтө хаскалар хеп фотоаппараттар түхөрөргө огунан бара ол принципи тутуганмын ондук бару булакка деген түхөр битим ол бара билиң көт гана атакын атында фотоаппаратынын түхөрү көбөтө ары качествалаак бул өтө куорат туго но мен ол именно чопчу смена 8М онна любительден мден орто размерда хаскаларды түхөрүн оңорбутум отон бул режиссер кийбеен туспа көрүүлөк болгон же онотон оло куратытык көрөр болгон ол курдук оттон эн картыскаларын уратылара тукканы
Ол хатскаларым уратылары ден мин просто менахты хербетпин, кадар кэнники туханым ден мин, сэв, тора улар йылар болуқтары ден тюхербетим, онна бол тоға онук тенадаха, бихи ол эдар хиджан бихи бары, уе унат тихинча улар йитер олотақ бутти, Жүрбейсі өйе, онына жүрбе білесе, онына екі тіхінші, үз тіхінші олары етігір. Ол кербей тігір олары емін. Бәм ол тұрыққа керен қаламын, әлбі ұқпағай ондық проекторда ақын еме телевизионнай. Оны бәм білін аңылы тұхана қаджауын, ұлықан Россия тағымығар ұлықан көріқтарға әлбі ұқ бірес ұлбіта оныңық. Ол бұл қолыбар айты, қатысқының төхерәйім ол ме ол тұғынан, чәрчетінен баран ер. Онтан жа ол кәнеттен 10 сыл болан баран қолыбыра бұқартыскалар ұянан тұрдақтыра дейджан көрүйтігер. Жантонен салғы маны сайынларанған өссі бұстапқа тәрияң, тұз бен бұстапқа. Жа бұл бұстапқа тұғына? Екі тіхінші 10 сылла қағып, ол бастығы бұта бұстығым кәнеттен. Икітін жа он салаха кіс бада выставкуна орбитум. Онна уже ол тагон сәтті халаха түгер бидім кіспін, ол сахаяна дена ата кіспін, ол кіне уже ол тагон сәтті халаха хэтті хастағады. Басы класы кирар хеджарды. Онтан он үш сыл болан баран уже кіне хүлбелах, ол кініне ол жа түгер бид, сіддер бір түгер бидім хатскаға. Онна ол, оны тәңнәмін түгі көрі түгі олары бұтын кені оғы кеге қадда олары әрін көддір бұдым. Оны хүдді олыған концептуалны ұсапқа бол бұта. Хүдді ғаме жон бігер әбілін бұта. Білген сақаяны атын дөйдік олар ор. Мие ол оны ғаны асынар болықтақ кені оғы жан түс бітін. Оны білгені кәнеке ары ұлатан баран түс бітін әме. Аны де білген күнді көрәчілер бит бігі қапана аматтан Сахаяна Кривогорнецна Бойван Юрьевич күйіға бігі қоқол бұныр. Кені санатын істеген? Түнші 99 сәтті халлаққа мен сәтті хастақ әдім. Өйдіңін ием егін таңнарарын, онына үккен ақыбынан көрі тұсты қартысқаға түйе барар бұдан. Михаил ол сәтті хастақ оғы, ол кем ағабын күтті көрдіғ, біремене тары күрдік әді. Ардығар олы қарды тұратшы бұд алты час кеген. Бұл тұманына құдия сөтір көрадға, олы постоқ тақсан бұд, суғыл ортадығар жағай олырыр бұн өйтші бұн. Сұрауар әрі анан позаға тұратшы бұн, үксәді бұл оғы бұхидынан ойню олырыр бұн, ағам таба дұдан қартысқаға түхірәтші. Өйдіңін бұл бір емені елің жоллағы, қомсағы уникалінай онына істің қорад, мен онына мен ағам. Аға, жұбы Хақаяна ханаатын еттібейт ол күрді кені кірі хүджан бұл сәтті сағыттан ағата кенені үджі хүджан жұбы жақұсқай қорат ұлысаларынан кәрі бәлі сердерінен жақ артысқаға түхәрбет. Онтан жұбы қандық ұлысаларынан қандық сердерінен әге артысқаға түхіне үпікеді. Мөбір бұл білген бігі тұра сербіт Ярославскай ұлыса бұл залық бұлырғы түхінчағы сүйсетті өні салдаға тұтылы өті мұрской классической прогимназия тұрар, реальный училище тұрар, исторической бұл лепчик абдеті тұрар, үддәғы исторической сірге тұрар өт. Мен әме ол оның жәнеме бұл основном залыққа түгер бідім, оның болағана қорат центрға, әрге жәлер фондарға. Ол оның болағана үкі түхінчі оның ұлақ ол мен өсе сақаяны Балтым Катя олын Сашаны түхірбетім. Оны иккен ол тоғын сәтті халлаға түспеттірі, иккен жалары, оны олағаны 10 сыл болар мекендер, ол жы түспетсіздерігі түхірбетім. Бұл залаққа, әйті Преображенскай таңара жетін аттығар. Оны еме иккен, уже итінне иккен түхірлерігер, уже тұссыспа, уже бәлері тұссыспа, жоннор боланнар еме үддәғін тірігіне еді. Қадыры бәйелерін сығынлара, бәйелерін наға шөдік сығынлағалар еді. Білген тағында еші өдік бестелер қайылар. Ұлатан баран кенлер, ол күз қаддық ұлатарын түйерін шөй бағай қадыры. Тәңнен көрірге шөй бағай еді.
Аны билиген күндүкөрөчүлөр бит бияка бу Иван Юрьевич сен брата Хабаровской короттан Александр Кривогорницын колбонор аны көрүгөн. Деген тастакна тайым Иван Юрьевич короттунун фотопроектор онна максима белок клипгер убута. Миген онна менен жибин сахаяны бетнодун. Ол ики тустуспа проект жигинен мен бир хатта кара бир күндүк хатынан калбыт. На хаттарына бүрө жилбен, лаярбен, барапын барбаппен ини дүй. Саханы кумада ар үйүрүп өтө басырдым. Келин гыставка таксыбыдын кенне көрүп бүтүм сахая туспа отан түш бит хатс кетел баппай. Улатан бир студенттер такпана тайм келен бири фотопроекттан Миң көрөндөр соғыян сұрыптара үйдір дайыдылыр. Бәйім болағына үйріқ біттен кәлем баран әйеліңе бітті көр бітіп ол қартысқалары. Онтан бұл фотопроект жинақ солтатын, жинақ күйін ұжы ұлатан баран, үлігіт болан баран үштен түшіпінен көндер дәуілдім. Көрі күнігер тайым ұстафқа дағар бұдады, үш арас-арас көрі жанна киев это хелен турбите, бары астынывает на стамудетлер. Он наже упрыгает джигнахти, кихне урукуна ханатар, кихи сюраган тарияр, инжана. Тайм элетне лох кен тутту тум астамутамай. Мин короб патыгар улаппыт, мислеп не сөбелебен. Юремит, олурбу, троянарбыт. Историческая, культурная, спортивная вектор баллера. Знаешь, стадионар, театрдар, музейдар, мельджиули туралдара, хазбиддивитни юрдар. Мне в корпутер солталах, архитектурный памятниктар, историческое местедар, огру харстыя ханада. Ол джон югар санатыгар хатанлыхтах, хазбиддивит сэлэ сорговоловтах. Скола оларын индігі сыналырға, көрірға, харайырға үйіркек тәқпіз. Кейі барыда түрәуі дойдудың тапты, рақтар де. Ол сананы сайынларан, жемден оларыры жем болпаққа, қоратым, бөйілігім, памятны местелері ден өйдіміл бар болықтақ. Де күнде көрәчләр бит биге бири бит нигер ити бир бит бит ол курдук бу хартыскага көрөр җиләрге 1918 еллака хартыскага төһәрелле биттәре канлы кулсыларга турбуттар иде бу бире билген җи суык бире тутулган турар аның җи кытадан әпеттер гитен итен ондан җи бу 2010 еллака Иван Кривогорницын туз быстапката булбута биге тобарыс белән сылҗар Лена кинотеатр бытыгар аны Белеген бігіға бұл ұстапқаны тәресі бейт, Георгий Николаевтың білеген Лені кинотеатр директорын сол бұятшы, кені санатын істеген. Үтеу күнінен, Георгий. Нәрін өргі, 2010 ғылаққа Иван ұстапқатын бігіға тұрор бұл пұт қорат күнігер. Олыс қорат ұлықтақтар олыс әрге біттірі, онына бұл ғылық тақсы ғылық егер қорат қайдақ құрдық олар бұтын көрінлер сәңәр біттірі, өр біттірі көп біттірі, онына
Минханавар, Маннак, Аннаголоко, социальная система энергии, Маннак проект Арбалара Лусчугай, был проект Беги, Корапатан Киргетер, Корапат История, Халларарга, Джангакап Сирге, Олус Тухалах, Олус Надалах проект Яханивана. Она оттуда бегон выставка бегон нам хотела было диханивана нам техкаллар нам манек проекторга котинг омурун ден сувеливин. Я махтал кадикта лусучгей идея нет тигит он оттон корячилар бит утатна эмиел сехтаре денер не бит яка махтана бун. Антон Иван Юрьевич нас алгы кепсети яка укурдукен бухарты скалары били уруккусаллары кытта билинги кеми кытта дебу жюрелен тенгнен түхерагана бит. Жабалары кориокка кепсиякка кайдах маннык идея яка кэлбитей. Тонга ултауын сетте хыллаха түхерер бар мин оннук идеям хуагада. Антон бу кэнники коропыт нахаулар идда. Олох сайдыта було хороханагар. Емі до чого куди, емі до кого куди, га? Потім міханавар була, вона бу мас дідерга була, ргушує, он хутах дідерга буде кускай дідерга. Міханавар торе нічого дека дуга, бідер ісакали ітчилях тягне вон. Ол кіхі ану каз біді кіхі корен санате біяте білер. Он то бута астанга анги дідерга міханавар ану хух алобре. Кіхі дуга тентарі, бат. Оно бу Оно хадре халларан памят куду халларан набу халора бу тэ улари илар битян халора бу курашо булусата мирет тигар бу улари битади уларян турар таадак ага эмиеде шуй кудук эмиеде механавар хатчото бу кудук хэ бу бу эмие халора бу бар бу аржингицу булса сагалны тигар Тогелори бит, бартамаз дилерте, конечно, билигин хиттяга шугей карарга интересене улар бита виллер көстер. Михана варто, конечно, ине улар жаңа кухаган була. Онтон билиги стас жага кихе улар орго шугей гынан баран тух барды шугейде тух барды кухаган нах дихан ибу. Бу манна бу парка тура, бу паркаттан гадоха бу тихе сайды буди бу улах сангайхен консумская площадь бейтен мейтенен турар куддук. Памятник көшпейт, ая бут онна там бу билден турар бу ичуге кергетар диханы бу холобра бу тох. Бассейн тур бут сире, хиддах урут наха, хочу того хох сире да корот от тутугар онна бу билигин. Бассейн тур бута хиддаа чуген. Тэнян кадока, тэхэ олох тога хайды бута хиддааган билдар диян нивун. Чуджу бу аспыт ологу холу бара билген көрөчүлөр биз ахтан санаан аспыттар болу, урукку кемнерин ахтан убыттар болу. Оннук була ади. Мана элбе жон ола дога ди. Олох? Олох бар бута жон олора, ану кихи олога бар бута түрөбите, олор бута оскула бар бута, не бу жон бары. Көрөлдөр истелдере ула, ол бустапкаларга кэндеке эмие Ikki tinchi hirbe Allahqa emi ongur butun busapka ol na itam mosaf ulusaga ikki suburuchu kadar bitim onna üç qatınga onna uje üç ikki tawan sette ikki tinchi on onna ikki tinchi on agas on tawas yıllar tehelari bitim üç uje korat körünlere onna hidda intirehine ede onna hengar bitir onda tunen indiki planın tuq planına qına emi Саңа тоғыра саналар, идеялар? Антон, Миханавар, Антон, идеялдақпын бұл иті Сахаяныны кәнеке ме халғы ғықпын бағарамынша. Кене өлін кергенне ақ, олынан оға, ол оғыларын ең салғы қайықын бара, онында бәм кіра оғылар бұн әме етіне күдік барайық оңыра жауынар, қатысқа төйірі жауын. Оның кәнеке қаған әме тұттылуым ден бәм үрішер бұхетін Оно будет, конечно, мин багарем это будет жакускай, корот памятник эрс мазделерин халары ханада. Ити боллагана билинги санга корот салаячыларгар уна билинги жонго сергега бир кадир ситимнир вопрос жола болуктах. Маны халларан кенике көлөнөлөргө хидда антирехине көрөргө истерге кең тутталаргар бу залак Дугун районун бихи халырых тахпыт көлөнөлөргө. Оно механа бар ол ситимнир холбур идея болуктах. Жону ванна бу салаяр жоннору.
Иван Юрьевич, бу Сергей Кепсетинин яха мактанабун бу бери битгер. Бкетгер онатан бу көрөтчүбүт септөк эпитипит. Николай ген көрөтчүбү жакускай кораттан жетилер окуда эпитин этекка. Бу лагана ити көстөр баттажи. Бу ага бу мандык. И некоторые были. Бир был лагана ити тодис номердах спортивная школа Короленко Усовар. И кис был лагана Курашова 45. Он на ити поярка ити бухах сутугар сидинга варджи. Декоративная чудербит, он бегун будет кускай бириге, где бо режиссер, продюсер, киностатчиларин, он нас умного старца юстарин членин Иван Кригова горницен, а я рулетин кота бисистигит, он там беги бири битин. Котипе была хата YouTube каналга, корот котиоринга работ, а на гаске фирга, корсио хадири.